Pernah kepikiran kalau paha ayam biasa bisa disulap jadi camilan asal Brasil yang super renyah? Awalnya cuma rebus kaldu ayam, terus ditambah tepung sampai jadi adonan kental. Simple banget, tapi ini rahasia awalnya. Terus, tumis bawang bombay, campur sama ayam suwir dan keju krim. Lihat baik-baik, karena isian creamy ini bikin hasilnya beda banget. Hah? Kamu belum subscribe dan like? Padahal kalau kamu klik sekarang, hasil akhirnya bakal terasa lebih wah loh. Ayam diberi tepung, oles ke telur, dan dibalur tepung roti dan digoreng sampai keemasan, hasilnya crispy banget. Gila, beda kan dari yang kamu bayangin? Kira-kira kalau kamu coba bikin di rumah, bakal berhasil juga nggak ya? Tulis di komen.